প্রদ্যোৎ মানিক্য কিশোর চিনি ত্রিপুরা রাজ্যনি বরং রংন বিশেষ খেলায় চিনি ত্রিপুরা সারংন অনেক ঠকাই খাবো অনেক চিনি হাইসাগরে খাবো এবং আং রঞ্জিত দেবো সানাই এমএলএ রঞ্জিত দেব নং যে ও আবো Angke o Jitendra Choudhary mani khoroksa neta no wansa chengna hintongo tase boto jesprofon bangla mangsa saung ba hanbagi bono wansa rok chengna hintongo pia tabla saimaka bobo Tiprasa no nine bobo tabo kaham keno mokol nukha sabo thokai jagi tong Tiprasa thokai jagi tong marok bo bebak saimaka botaw thui mokol nugo sing jotono saimano chini maharaja chini hadofani bagai pusuk tamo khaitong narok jotono nugui tongo bini samung maharaja ni party ni petwa neta rokse kasate kasana hamya salaipono kasate kasana kulaifono boto ama hingyable pia CPIM party ni Jitendra Choudhary inke bubagrano sai tongkha direct Tiprasa rong thokai tongo Tiprasa rong no orai porai khai tongo hnai saka Jitendra Choudhary mia bini kasa meeting go Jitendra Choudhary tabu personal attack khai tongo bubagrano tamni bagi personal attack khai ingke aro kasa main issue tongo tamni issue ke Tiprasa mothani issue norok to nuguin tongna Tiprasa mothani party ni tabu condition bahai a condition buji ui wan sugunya tabu Jitendra Choudhary sujok manjakha buiwala lai kulai horchanglai tonglai fru bahike phatsake o tongkosong Tiprasa lukurokni bukhano khogui mano amo chesta khai tongo tabuk CPIM ni neta Jitendra Choudhary hai tangai sujung manje tongne no hado phano yok samar nai hnai rokse tabuk sei posorok khai walaile mangs tonglai su gba CPIM rokni tabuk doglam kholok jak je phainamu songnai phaimano nei sin bor rok ba sije tepan phainai ta tam thik tongsa ang kaisa sanamu songo specially Tiprasa motho je tabuk cholui tongmani amono norok stop khaidi je aroni khorok tam petwa neta rok tabuk phan phunuglai tongmani abono norok totally stop khaidi norok ni amo tai thaglak jodin am hakemang khoroksa no hamya salai dongke amo tai paiglak tai bose barne norok ni amo buini state rokhe rajniti rok khaya diba norok simda rajniti khayo ni dong norok buini state rok norok nuge da Mizoram Nagaland Assam borok ni aro norok haideng ba nda nuk norok aro am hayeng marok borok ni aro le kaisa community ni borok gangke kaisa party khayo sinoro le kaisa community ni se party bangma se a party bangma kare party kaisa ni se wala le so tawkhe tai ta mo sana tong sinoro no maharaja Prodyut manikya ni makhang sok suka norok tinin bagai asang lesinai hambai nai tang bagai